हेलो दोस्तों, आप सभी को फिर से मेरे YouTube channel पे स्वागत करता हूँ। जैसे कि दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरे पीछे में मेरे जन्म बस्ती के औरत लोग अभी पोनुंग पार्टी कर रहे हैं। तो आज हमारे ex chief minister Gegong Apang जी के इंतजार में यहाँ बैठा हूँ। मेरा बस्ती जो आज 2024 इलेक्शन के कैंपेन जो अभी स्टार्ट होने को है, तो इसीलिए गेगोंग अपांग जी आज यहाँ पधार रहे हैं कैंपेन करने के लिए। तो दोस्तों, आप देखते जाइएगा आज का गेगोंग अपांग जी का प्रोग्राम कैसा होता है। आप सभी को मैं दिखाने के लिए आज का ब्लॉग निकाला हूँ। तो दोस्तों, आप स्किप ना करें, देखते जाइएगा। दोस्तों, ये मेरे जानबो के पोनुंग पार्टी। देखिएगा, ड्रेस जो बहुत सुंदर है। दोस्तों, यहाँ गेगोंग अपांग जी का काफिला पहुंच चुका है। देखिएगा, अब यहाँ पधार रहे हैं। ये है हमारे एक्स सीएम साहब के काफिला। आप देख सकते हैं, यहाँ गेगोंग अपांग जी पधार रहे हैं। Ngo Arunachal Democratic Party loke tumi dapongem hilo bogum gumin ho rei gumin ho kerai alumpe ngolu enkai ho ngok gomu riegem ngo tabat je. Tabat dohime ngo menam agom lumaye, mai milo de bogum gumine rei gumine ngom nyirka pelong, ngom ngolum duk pamo pelong. Dem delong. Him agom him ngo kapela mandune, nolukom taddupe, nolukom karupe, like liwano, Siang Indigenous Farmers Forum loke Assistant General Secretary pe irola, no kapela, Arunachal Democratic Party lo district president pe no angkane. Emla social media lo dolunga mango mango manne kom karune moko dekom karune mape ngolu akka gerak la hia adam hin pimorung ma emla ngolu andune moko antu namde. Hilolo pe ngolu antung debilo ngoluke si adam him seat hi loke torbom hi du tabu him. 2012 de lok ilang hilolo pe torbom hi du him. Muji jegong. Ngolum takamem hilo ngolum tu kosto takamem kom ngolum igur tung, igur to, hupak lo pe igur dung, delokke court case lo kom ngoluk hisi phiji kitu, delo lo pe igur tung. Ina pe kaname Arunachal Democratic Party hi, ngolu seat gogo mubom name ngolum yeko ke leader e, yeko ke MLA bipene, yeko ke kene, ingkone party lo candidate pe ipene ngolum tugura le elem la kaname, Arunachal Democratic Party hi, yegong apang kilen nam party hi ngolu hiang damem pimorung mae. Ngolu Arunachal hi me kampo, deman ager ger mo mae hupak ke BJP kedar lok belumet kam ager inam kedar hi pe ngolu imo mae. Ngolu Delhi bela ane abu, ane kane kolo, abu kane kolo, ane tali tuke tuem ba ingko tuem ada, ungke lene pe ituem, de ngolum nyampo, no de pe ima peka, de pe ilang kukam la o, lupe longem la. Be, pebe rupe, ma, Arunachal geda him kapo rupe ngo, de moku pe lagi e. Amene, mum, ngo, gobuk dolu beloke, delo ngo ahi ingkio belo durungai. Kelin ke bapa tu aku memboje pe manken mang, idokom ngo, ngo ke mimur mengko ko aneng ahene ngo ke apa ina lo ke menam ko ngo anjina ko no mantabe. Ngolu detak detak lo election hi amang, detak pin ngolu ngolu arung ko, delo ngolu alter nge murung. Meto, aye, gene delo kom hari ko lo yeto, abar pa manere. Hinying rulile kaem, ajo kone mandung. Aye, rene lo bie, tina 30 ko bie melo aye, delo bie, 40 ko bie melo delo bie. Alter nge dekena agom alter nge manyindung ai. Dei dekom ngolung nolu ke meme. Beteru ne dena ngolu ke opan no ke meme bete alum ne. Ngo ke hupak ke vote binam him ngo kahila kapine. Menying ko nying ke mengga to pana, etku ada gela. Dumpo lo ke ehing galang ko linam dem kere dem ima tu. No pick up lok ehing galek la ikai. Digital zamana hupak BJP lo ke rago dem ngoman bimang ko ma yeno luta kama kenyindung. Alter nge na. No ke hupak ke vote binam dem muhidung aye, ngo jari ngaum ko lato. Delong aye him hinying bie long na murung. Dem mumem dong. No ke birong em no jari ngaum delong no hadukan ko kulala, kulila duye. Noko bahi kapi kuna. Dem tukin mang. Noko bahi tu, no keng ke jari ngaum lapai kumai. No vote bidum no at least ngolu alter nge mengkahi pe lagi duna na. Ngo anyong ko marnam ke samanya na, rap game. Ngolu alter nge him ato him bojeru bokom juri du ngolu na. Ngolu al muhi pe lagi du ngolu ke vote bidolo exact al hi vote nudum are. Him ngo BJP lo numelo kapiene. Opposition ho numelo kapiene. Hi leader hi gaidong. Dem kom ngolu mengka pe lagi dong. Ngo man mang him ngolu ke ngaro ge ko me jiji bilangka. Babu ngalo ma babu nobo me jiji bilangka mang. Idokom ngolu tani hi apa ngolu him gahiru mana na ngolu. Are ngo vote bidu him ngo him vote binam him lang ne hi ngo ami ko nengkai ami ko nuture. Dem ngolu memang. Aye, ngom hijing ingko ko 50,000, 50 tina ko bie melo aye delo vote dem bie long. Are 50 tina de unye no ko ko hi kapiene. Kerangam ka apalagi de nok persen him kalang kapiene. De lupenam ke dalam alu malu bitung. Idokom, ngokom poin lega kadang lubi penama ke, dalam lega pengo. Nolum ke, keraya lupe, Janbo gubir soinem, kumsi dola, ngo, Janbo sok anda bo kedar, angong ajon kedar, Rumne bonye kedar takam, si ukai mesin, agampe, torik sidola, ngok engga si mola lum lubidung. Si, nguluk ke si idung, ADP, Arunachal Democratic Party. Sim amie, hello. Sim amie alokone ADF emla lumendo, ADF mansi ADP e. ADP so ideology idung. Ngoluke Arunachal sin corruption lokke bosai dope emla. Kape corruption de kape kesa idone, ngoluk Arunachal se supak niyom niti lokai ma. Supak niyom niti se, niyom niti lokke bahar kai. Ngoluk Arunachal si. Menyi konyi kaya mama kaya tu ye guna karama. Iname, demo ngoluk si example, hello. Yai ke robe, debdina siyo pose kuli bito, debdina school, primary school, dolu dolu lo, middle school kuli bito, supak ekta kom sori ima. Palu dem example kangka toka, ekta staff kom ka, office bendak. Migi te kom sen de kepedung, government school no depend kai, si botane example koidung, si botna magam ko koidung. Delo giro mem, ngoluke, so main among nam si. Hello. Kapa dulu, bungga apala, like lubang, President, General Secretary pa kapa di ADP no ako do la, dena sabal bukan kom kadung. Ngolu, Siang Indigenous Farmer Forum am dung SIFF. Delo yela, mone mone lo dolu dolu lo ngolu keba bang kola jambo solu, jambo dolu sokom leko hato mulu. Dekepe ila ngolu, detene ila ngolu kadung. Idokom, ngoluke, supak ke present MLA kídare, sekor te ngoluk ayala, ngoluk Adi amosi bosaila, bosaila ka, la, bosaila pe emla, assembly lo, ekta word kom dula kana. De ngoluk takam ke minggu pena pe idung. Ngoluk Arunachal so, Arunachal pertama, Upper Siang so ke at least, Upper Siang, si anyi ko constituency kadung, 40 Geku Mariyang kolang, 34 Tuting Yingkiong ko kadung, delok irongem, be, 34 Pangin bolang. Si arum si ngolu main pe idung, district anyi si. Iname, district akon belo kokom akyame, kono ngolu, Geku belo, kebang ko kato, kebang ngolu bottela kebang ko peruto, Siang dem party e, si party e ngolu, dem organize boto, delok ngolu sab binange, All Adi Welfare Society ngolu sab bito. Delok ngolu muto, silo ke lo sim. Ngoluk MLA mirka gira takama aiku, ngoluk ZPM, ZPC, delok ngoluk public leaders ke dara aiku, alangku la silo ke lo sim ngolu, buluk doi ni tong ngoluk tajaku muto. Kangkuna meto, atal ko MLA present ko nakama, ZPM kira ko present nakama, delok irong em ngoluk, ABK lo president, ko president secretary ko ngoluk kako se bikanto, delok ke ABK lo youth wing president ko ngoluk bikanto, ilo konde ami kira de, atal ko mangkuna kama. Delok ke pena ko pelung dolung kira dan lo ko mengkiraka, ngoluk sin, Adi amo sin, asi ara lo kalu tepe mena ami de takam lo ko botte tepe oya menoko. Ngolu sin bosai la pe emna muter sila, tele bole yang bosai takam area mi oitung. Ita na wala na media lo awam dula press briefing ila takam lo idung. Idokom, bulu lo bela kesa bo idung. De botte ya ko dudang ko idung. Ina mo supak, ADP si, ngok, si nolu kok kadupe, yai gong si dudung, mijuru pa mase pe enggoru pe. Be abal lalcina, abal memang be, abal dedena kasidung. Petong, ngoluk Arunachal sim nyongo malape midung. Nyongo malape melasin, Arunachal Democratic Party sim ilentung. Sim ngoluk Arunachal sub regional party ke pebidang ilentung. Or sim ngolu duyang mepe lagidung. Sim duyang mepe ne idung, ngolu kesana, ngolu angau kedasi ngolu ke endeng gela, sim ko pekama to asiko purali kana dentuna, inabe intellectual ngolu kena biang sim strong ni mihong sim pe lagidung, anu ke asi amo sim aya dung melo, sim ngolu ADP sim ngolu support pe lagidung. Ngo, akunum lugela lumai, BJP lugela, ISF lugela, deke kamang, idokom, sekodi genuine pe uti dune, sekodi genuine na beralok endune, sekodi ngoluk legape, asiamo legape mudune, dem ami dem ngolu, mengkasi pelagidung. Takam dem mubom dola, ayangem kom aya bosi pelagidung, bodem kom dem di bosi pelagidung. Dem delo. Delo gidung. Si dam isu sim ilang ila. Deddena ngolu ila inya sirongem. Bulutu angga kumai dola. BJP government si ekta policy ko bulu ilentu. De takam lo kedunga policy ko ilu. Ngolu dam isu sim ngolu tu survey ko imo mai emla, survey itu pun lupanga dukung dung. Delo karya lo bulu kapai tona. Delhi elok ke ila bulu, Forest Conservation Act emla lo kadung, dem bulu elok ke pass motung, parliament elok. Dem bulu taki maru pala kono, si ingkona lega ko bulu pe. Forest Conservation Act de irung, telok si ngolu so, sarita jega ko ngolu Arunachal sim bulu ke pe itung, BJP government ne. Inabe ngolu telok ke China border telok ke ilangala, Assam belope 150 kilometers ko forest em abang lubitu. Square kilometer ko. Iye mane delok ara delo. Ngolu enip ko ungko sike eda kada eda sitong katakom, de meaning kakumai. Petong ngolu private property, ayo ekumarang, ayo bai bagan ibele delo ke 25% petong ko ngolu pae. Botte pe dungna ko pe dung menggelangka. Delo girong. Si Forest Conservation Act so, nolu government se ke perlu bonaitung, so act ara so arongem. Forest area emong nok, supak ke lunam de ngok lubinam de, agi ke property megela, asi among kolok, elom nyomang ko no, amo pepaya a engko pe, bagan pepaya emye meloko, dem nolu Delhi belok enda permission lape lagi ye. Dekena rule milentung. Ina menolu ane abu kudare, kapai te hulu Siang dem sim botte pe ludung ne, kapai te deke mime pelom nadal buka clear pe lubidung, dekena ati ke kadung. Delok ke sim agom kudar sim, nolu medum medum melokom. Ngoluk MLA ko babeng alokom so aepe, abu dabu dekom aepe, dem kom recording ila lubi toka. Bulu seke peludo, si alo koya menam koya paki toka. Alu ke amie, bu minister dongkom, montri dongkom, MLA dongkom, bulu. Sila ngo abidung nolu, lengkan sido. Idokom, tapuna meganem gobito nolu takaba. Tapuna kebang buinto, ngo niom lokeng lupenan kemai. Idokom akenga Bamuda Merea nolulera kene. Ingkoken tatgap langka. Si ngok takuga ko kudu. Ngok sok abom nande. Ape bagian la dudung, gula dudung. BJP la Congress ingela, BJP ingela, ngo Congress lo ute, mana tu. Congress e hydro power lo inge sige kami ngol minam lega pe, ngol gula pun kato, ngol tung pun kato. Hopak kangkunana, BJP dem inge bom. Kedon doing doing to. Ai Assam mo takamem ngolum. Ebegana, ingkom kalulum, jenjen, apenin, bongpenin, anda pen putkunan kiseka. Dem rutu mana, ma, dolung kiri, ngolu itu jemam, jemam legape, ADP nam, Arunachal Democratic Party ko ilentu. Ngok lira takam no abua, Arunachal legape. Nodon president ilangka, enam ribu advocate milikarang. Inam legape ngo dem itula, ma. Sangkupe lagi do. Party bonai pe lagi do. Enam party ngo pedam tu. Ina. Ingko Mikeli wame pakai kebale nara. ADP lo President District Upper Siang lo kurke. Dungge apa? Ngok awalang mok ke ike. Ayo. lelem lidengko. Go bangko sakto. Idame bíme general secretary to. Bínyi nolum iboito. Upper Siang so bulu committee takamem. Abu lokom committee kai, ane lokom kai, mimum lokom kai, yame lokom kai, youth lo, student lokom kai, labour kiri lo, dengkom kai, kisan loko, alim ina kiri, bai bagan ina kiri kai, dem iyame nolu bu cooperate ilangka. Delokke, akonpe, dem ipem iyame nolu ingkolangka. Primary membership nolu bulu bomai no pila bilangka. Ponchayat lo so important post dem lape mina de active membership ilangka. Dem membership dem lakanpe igolangka, dodong bula gigoye kupe dem igolangka. Si hok duna engkok kiri si gobuk lok ke belok sale nam kiri bul apem nom lengkan si do. Leader milik ke. Kodong ko mime dong ko leader ke. Delokke si molok anak kiri ko leader ke. Yame dong ko leader ke. Akom tatap ke pidun lo. Idame nolu kensilangka. Ngok jok abom namde party formation legape idung. Delokke ngok belok dudung me telephone idung. Yai no, yai jego no. Election em yene ke emne emdung, abede imayene ke emne emdung, emne me. No kape midung. Ma. Dem imdoko ngok gungin soi kiri ngok pelen ne ngok high command ne. Upper Siang soke dele particularly 34 Tuting Yingkiong Assembly Constituency lo voter kiri, leader kiri, delokke komenyama kiri, delokke ingko kiri, ngok akeo kiri, kari kiri kepe mango, bulu agom lok taige. Bale bale agom lok tatimai, bulu kape muye biren tanam legape kom adoko. Decision ne nolukke. Ipena kamang emnam legape. Sime, Siang sime, pitu moto no, ime name, mengkap beratu, torgap beratu. Leader ke sim ikipena de, Narendra Modi bang mensi pelagi tu. BJP yema peka, leader nom kom lobi tu. Nokke kom arik kado tu muko. Nokke Assam kado tu muko. Eta sitong kado tu muko. Delok ne ape BJP ngolum kadok kadok pe berem berem ngol mepe midu. Dem ansilangka. BJP yenare tumnem ngom dono muko. Yela siabe sime. Potom nem, sepa potom yem naku kape kene. Taleng kuposo potero na asia bese. Padang ane ke liri pe kite lo, asile ane ke lima bok kate lo. Abo bogom pe, bogom sipu de pelun tong nasile. Abo kabo kabo sipa pela tong nasile. Kapele si putunyena. Tale tem lamka nap kisa idu. Siabe potom nap kisa idu. Bok bon nap kisa. Besim potom mele potero na taron moton taron tonye. Moton taron madape ngo school lo poidung kai. Gibe beno. Tarone to tumnam legape ngo master ko Ganesh Chandra Majumdar MK ko. Simongke engko ko dole ko. Belokke, Riga lokke, Mapa lokke, Tanmut Morang. Umeso Dole, Lekping me bomna, Getemi me bomna de, bula, enyin tiko. Deke bitonam, de moton taron de mekena kama de pe, ape ko. Moton taron de pasol. Ditak benyi, tangi taon ko peton tito. Dema de Assam aimat betona. China telo kono, konying, menyipe no konyipe dona. 110 meter high lo, inama moton ton ken tonama de tin ami lagin, en bom kai. Gari men bom kai, building men bom kai, ari en bom kai. Kono pang no Sikkim lo ken tadu kono ko. Amena engkodo lo te tadi namong, tau dem bedu badang kai. Deken ati moko pasana matu. Siang Indigenous Farmer Forum de umang ilen bitona. De hupak, demadi ngolu hupak, ingko se muda pi bumduna. Delokke simadi ngolu ingko Arunachal lokke Democratic Party ho ingko main ingko program. Deme ngolu yenolo. Dem ingko memang pe ngolu kom ingko dem ato takam recognize ipe. Taleng ko po potene ko ingko kudi ko ngolu support ya. Siang dam dem ko ngolu lutum boye. India government idokom tumna kiri idokom na. Momo tukdok isab Modi sarkar idokom ba, ingko Pema sarkar idokom na, dem ibu ma. Lupa kenang ka nolu. Nibe langka, ada langka. Sorkar BJP yemem sima peka. Ayem dopenem petpenem kendo uyem kendo delo yemem sima peka. Ngolu dido. Hokke BJP la ngomai ini sini. ADP. Idokom ADP nolu party mi. ADP mo irik bito. Ngo na pudung kumado. Ingko de oma ke du, nolu leader kaida, ni kote nolu duida. Si talete banner tak, banner mate de. Ngolu ADP party du. Kede be parla balo onyo mate de. ADP du yari. Tani amo so, melo PPA deke, PPA tu, sone kitan me, soko kitan me tu. Abibakin bu kolektor ta bu Janata Party lo. Janata Party me, Bharatiya Janata Party, Arunachal People Party nam. Dem kolektor kuda. Dok lea beno no kensilangka, mitom du, kendolangka, kenmar pese, inam de daina. Oma kirim demene pejin si dan no. Sim kede sim ngolu ai ke kede sim. Ya bulu kumelo ka. Ingko ba, bulu. Sana ya ari moda ka. Ingko ba, bulu me moda ka. Kita bulu moda ka, kono bulu. Kita dong ko palo na kita. Sime, kita bulu moda kono bulu. Ya dinam sim, amo sim. Ngolu ai ke dodo da ben amiem lamo mai. Ai tere misi ko kosom do langkan dulu. Deko itu. Delokke yai kegong ke dodo den. Adi lo kami ilam. Yai kegong menur turbo da dong nolu ko mipena gitu. Tata nolu ko iul pana gitu. Ami atere tu be metunga te, singa te tu metunga te tu beking anna mai da. Esinga me, song ko song ki ko iling me, beking ane, apong ko mone, tone. Sikim chako sang ko ke ne ta. Ngo atel ila mai ta. Do bulum pat malik la mai. Do takam support langka. Ngo imam du melo support matoka. Delokke ngo ai awam, alo riba ai mana ko mai. BJP luge dung kapele BJP ngolu ingkodem aimana de ngolu aidum bala im lamada sako lamada. Delokke ingkome NCP ngot support maida. Elo Meghalaya party kodem dekom BJP mi idiktone. Me ingko me dake. Demeno ngolu kapela. Ai party em ai bomsi pela gire. Ngolu high command ne, nolu min high command ne. Delhi lo high command kamang. Kain to Congress e ko ngolu yadung, dodung, medum, medum, medum. BJP dem pakka pekai. Dem kendo telu BJP lo Congress dem pakka. Abit party lo idokom Aam Aadmi indo, ina do Aam Aadmi kom Delhi kera. Dekom Congress akyam do BJP akyam pala ayu kiri. Dokle ayu kiri. Regional, pure regional party. Christian ko kadokom, ngolu kala runa ka. Christian ngo Christian kom nema. BJP Christian kali dan mang. Delokke BJP de Musalman kali dan mang. BJP ngolum kom kali mang. Sera ngolum ning mo te lok kise idoda. Belo ale le kola pebe ale kise ila. Delokke ingko kídém he, angking kímit gela, namko longkom sibe kídé, ingko sidum kídé, amit gela. Hi, kabila. Ami ke mit kola, nyobong ike nyobong. Bulu tu ngolu itu mimada. Ngolu bel aying amo, idokom, no China, no Japan, no Nepali, no da bulu. Dem, lupenam kama, India si ngolu medung, ngolu koidung, ludai, Vasudhaiva Kutumbakam. The world is one family. Taleng kopo si ngolu takam erang kisa ido. Hindu Hindu niyom isitoka, Christian Christian niyom isitoka, delokke Zoroastrian Zoroastrian niyom itoka, Jain Jain niyom itoka, Sikh Sikh niyom itoka, Buddhist Buddhist niyom itoka, idokom India mormu ito. Deke man bulu. Kali dan la. Jati dormo atilo di bulu divide dong hilok kídí. Tato, doglo ape dolung kídínga. Ngo dodiro, to niyom takam buluin dito. Dem takam langka, inam ngo ape langka. Ta gumisen kayang kolok, Donyi Polo kayang kolok, Siki Donyi kayang kolok, te polo, te gam takam ka. Kayang kolok. Todum tapa, kom ngolum aya pelagi todo dogo. Si gumisen lo aya tapa. Deke kídí ngok kumsido. Ngolu belo endak kuko. Jumpe lo aya takam pata. Ome kídí ayang pata. Ngolu pati ayang pata. Ame mine mijing deke kídí ayang pata. Mijing kesi lagam ayang pata. Ngo endak kuko ngo exam, asi lendak kuko, medicine lendak kuko, ngo itu dula ke kangai kunam kuko.